Пара да дитае морање пако. Пако бизнес. Ме целен по фоли, ме шминт нејт, ме чвар до номрен косов. Мобил або фикс. Ра тоа шум лир. Скомпор шка му мрзит, аз хорјам јаш косовос. Се епко по ми офрон тарифат мат лира тромингот. Кон куштан ма лир, ме фир, едар тоа кон тем звисер, еда пунтор теми на пр косов. Курсам ка во ваќиме мондор пре лидја. Ма мира аш, че му име фоли па пора, ме сад до номрен екип. Садо гат, си ме фоль që shtun një tavolin me ta. Veç, a da ma në bateria. Ta shë edhe mu i mi këqyri e-mailat më të zdoko. You got mail, boss. Udo që jam, e kom internetin me veti. Biznisi nga ka bu partner. Komunikimi me IPCO nga ka bu shuk. Ejani në IPCO dhe zidhni njërën nga pakot tona të biznesit apo një pakot të veçant vetëm për ju. Kur është puna për biznes, IPCO.